الله نستغفر الله لنا ولهم من ذنبنا مولانا ومن ذنبهم نستغفر الله لنا ولها من ذنبنا مولانا ومن ذنبها. Jenis puja sekalian milik Rabbi dan selawat dengan salam atas Nabi dan di atas waris sahabat yang mulia bena putuh sila mana langit dunia. Leh yang tangguh firman Allah pasal kalam Inna ad-dina 'inda Allahil Islam